Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari channel Sentul Kenyut. Jangan lupa subscribe, like, komen. Jangan lupa tekan. Malaysia keras loh. Malaysia keras. Malaysia keras. Kita mau melanjutkan aktivitas di rumah ya. Kerja belum boleh, lockdown. Kerja di luar sana belum boleh. Kerja di luar belum boleh. Bagaimana cara menyambung ini? Ini mau disambung lagi.
Ini untuk gini ya. Nah, ini sini panjang ya. Tuh. Nah, ini sambung lagi, mau pegang sini. Gimana caranya? Yuk, kita sama-sama belajar. Kita sama-sama belajar. Oke. Jangan lupa komen, subscribe channelnya Sentul Kenyut ya. Channel Sentul Kenyut Malaysia Perak. Malaysia Perak. Ini kita las dulu. Nah, kita las semua biar kelihatan bagus. Oke, selesai menyambungnya. Kita pas dulu. Kita haluskan dulu.
belajar motongnya nggak karu-karuan, nggak bagus. Potong dulu biar bagus. Oke, kita samakan. Kita mau potong lagi. Ya. Ini kedua ya. Tuh, kacamatanya potong. Oke, kita ukur berapa ya? Berapa?
Oke, terima kasih sudah menonton di channel saya. Sentul Channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.